ni Tuhan, wari si peempatken Pekan Penatalayanen tahun 2023, enggo ka banci siikuti i bas inganta sekalak-sekalak. Jadi tentuna wari si peempatken enda pe, sada hal si penting kal kita tetap diingatkan, gelah kita kerina sebagai anak-anak Dibata tetap memberlakuken dirinta enda ernanam. Bagi tema umum i bas Pekan Penatalayanen enda, emkapen gereja si ernanam. Renungen enda sope ipeseh kami. Ersada kita i bas pengarapen, bersatu di dalam iman, terlebih-lebih ersada kita i bas pertotonta. La kami lupa ngataken bujur, Tuhan. Kam Dibata si tetap mpersingeti kami, naruhken kegeluhen kami, memimpin kami kerina anak-anak si kelengindu. Bujur i bas perbahanenndu si mbelin si ialoken kami, tep-tep wari i bas geluh kami. Erbelas me enda kami, Tuhan, bahan maka kata enda jadi sada perenungen si mbages, erbahanca teridah i bas perbahanen kami. Kami semakin mengenal Tuhan lebih baik. Sempurnakenndu, Tuhan, renungen enda gelah erguna man kami. I bas Kristus enda mpertoton pengarapen kami. Amen. Kekelengen kami kerina, Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari si peempatken enda, mari sibuka erpalasken 1 Yohanes pasal 5 ayat 6 seh ku bas ayat 12. Kami ngoge kata enda man banta kerina. Yesus Kristus me si enggo reh ku doni enda. Ia reh alu lau lakon peridinNa ras dareh kematenNa. Ia reh labo alu lau saja, tapi alu lau ras dareh. Janah Kesah e jine naksiken maka si enda tuhu me, sebab Kesah e kebenaren kap. Dage lit telu saksi, Kesah, lau ras dareh. Janah teluna sada kesaksinna. Tek kita nandangi kesaksin manusia. Tapi ndauh gegehen kesaksin si ibereken Dibata, janah enda kesaksin si enggo ibereken Dibata kerna AnakNa. E maka kalak si tek Anak Dibata, enggo lit kesaksin enda i bas dirina jine. Tapi kalak si la tek Dibata, enggo ibahanna Dibata e perguak, sebab la ia tek kai si enggo isaksiken Dibata kerna AnakNa. Enda me kesaksin e, Dibata enggo mereken man banta kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin, janah AnakNa e me sumbul kegeluhen e. Kalak si lit i bas ia Anak e, i bas ia lit kegeluhen e. Kalak si la lit bas ia Anak e, la lit bas ia kegeluhen e. Cibarendam pengogen palas perenungenta. Tema si seh man banta i bas wari si peempatken enda e me kam, gereja si ersaksi. Mejuah-juah kekelengen kami, i bas kita ndalani tugasta selaku gereja, salah sada si tetap si harus sipahami, emkapen tugas utama gereja salah satunya adalah bersaksi. Erkiteken pentingna kal nggeluh ersaksi enda, gereja si ersaksi enda, tentuna uga peran serta daripada gereja e la banci lang menggerakken jemaat e gelah banci ersaksi. Sebab tanpa sisadari situhuna, adi la kita ersaksi, berarti kita mengabaikan amanat agung Kristus. Bagi si tersurat i bas Matius pasal 28, terkhusus ayat 19 seh ku bas ayat 20. Jadi i jenda me Yesus sendiri pe mbereken sada perintah ketika Ia naik ke sorga, ras pe mbereken janji man ajar-ajarNa bahwa lit jaminen Kesah Si Badia si erbahanca ajar-ajar e ngasup ersaksi. Janah enda terbukti man kegeluhen ajar-ajar. Ketika ajar-ajar Yesus si enggo ngaloken janji ibereken Kristus ketika Ia nangkih ku surga. Ketika Petrus berkhotbah, 3.000 orang banci ijadiken sebagai murid-murid pengikut Kristus. 3.000 kalak si bertobat, si enggo ngaloken Kristus. Banci sioge Kisah Para Rasul pasal 2 ayat 40 seh 41. Artina kai si kataken Yesus kerna Kesah Si Badia, enda merekkan sekerja gereja i bas ersaksi i bas doni enda, si erbahanca kesaksin e semakin kuat. Si erbahanca kesaksin e ergegeh dingen semakin hebat dan luar biasa. E maka i bas perikop si menjadi renungenta enda, si enggo ndai iogeken kami, ayat 6 seh ku bas ayat 8, banci siidah i jenda sebagai bukti ise kin Yesus e. Bukti si ibereken i jenda menegasken ise saja si nandai Yesus e, siapa pun yang memiliki Yesus di dalam hidupnya, pasti ia memiliki kehidupan. Dasar teologis menegasken i jenda bahwa di luar Kristus tidak ada kehidupan. Karena di dalam Dia adalah sumber kehidupan e. Jadi penegasen enda mbabai kita, kegeluhen si nandai Yesus e la terjeng berdampak ras erguna secara pribadi man banta ngenca. Tapi kegeluhen nandai Yesus dan memiliki Yesus e i bas kegeluhenta akan berdampak i bas pendahinta, aktivitasta, termasuk i bas hubungan sosial ras kalak si deban. Kita kerina harus ngasup ersaksi man doni enda tentang Anak Allah yang hidup man doni enda. Jadi uga kesaksin enda banci situriken? I bas perikopta enda jelas kita ibabai. Yesus reh alu saksi si iberitaken man banta. I bas ayat 7 lit telu saksi nina, e me kesah, lau, ras dareh. Artina enda saksi e itu benar adanya. Erkiteken kalak si la tek nandangi saksi enda, berarti ia la tek nandangi Dibata. Sebab Roh itu sendiri yang menyaksikan tentang Anak Allah itu. Ras uga Anak Dibata e, e me Allah itu sendiri yang datang ke dunia ini. Jadi arah enda tentuna dari bukti yang nyata si kin enda isaksiken man doni enda. Tanpa kita sadari ketika kita bersaksi tentang Anak Allah itu, Kesah Si Badia e ka me enda ngajari kita, seh maka kai si iajarken kita e menjadi sebuah kebenaran tentang Anak Allah. Sebab Yohanes pasal 14 ayat 17 ngatakenca, "Tidak ada kebenaran kesaksian tentang Anak Allah yang lebih tinggi daripada kebenaran itu sendiri." Enda mbabai kita kerina, Dia itu adalah Roh Allah yang memberi kesaksian tentang Roh itu sendiri, air dan darah. Ras pe teluna saksi enda ndai lit i bas Roh Allah. Matius 18 ayat 16, bage pe Ulangen 17 ayat 6. Kesaksian kerna Kesah Dibata enda itambahi tole alu kedua fakta kehadirenNa arah baptisan ras pe kematenNa. Jadi tuhu-tuhu memang nteguh kal kehadirenNa, mbereken kesaksin, mbereken bukti bahwa Yesus e me Allah itu sendiri. Si iutus Dibata, si berekenNa ku doni enda sebagai wujud Allah itu sendiri, lako banci kita kerina gereja si bersaksi tentang Anak Dibata e mbereken pemahamen si erbahanca kita ngasup naksiken Ia arah penampat Kesah Si Badia si ibereken Dibata man banta guna ngasup kita ersaksi tentang Dia. Bage ka pe tole adi sioge i bas ayat 9. Teridah i jenda kesaksin Dibata e lebih kuat lagi. Yohanes menyimpulken i jenda kesaksian Allah adalah lebih besar. di mana Allah sendiri yang bersaksi tentang Anaknya. Enda me kesaksin si menguatkan daripada kesaksin sebelumnya, si mungkin erbahanca uga nge enda ateta. Tapi Allah itu sendirilah yang bersaksi tentang Anaknya. Adi Dibata kap enggo ersaksi tentang Anaknya sendiri dan tentang kebenaran itu sendiri, tentuna kita kerina si ngaloken ras tek nandangi pengajaren Dibata e, pasti kita dimampukan untuk mengerti tentang pengajaran yang disampaikan oleh Allah itu sendiri melalui kehadiran Anaknya yang tunggal man doni enda. Bage ka pe ayat 10 seh ku bas ayat 12. I jenda jelas hidup yang kekal hanya ada di dalam Anaknya. Yohanes 1 ayat 2. Hidup yang kekal hanya ada padanya. Kalak si tek man bana ras pe memiliki kehidupan yang kekal, karena hidup yang kekal hanya diperoleh di dalam Yesus, dan Dialah satu-satunya jalan memperoleh hidup yang kekal. Bagenda me kita ibabai arah renungen enda. Jadi, kai si man saksinkenta tentang Anaknya itu sendiri, yang membawa keselamatan, yang menjamin kehidupan kekal melalui Anaknya yang tunggal, si ialoken kita ras kita nggeluh i bas Ia. Yunus pasal 3 ayat 1 seh 4 pe. Yunus pernah gagal memahami panggilan Tuhan. Bukan berarti ketika dia gagal memahami dan mengikut panggilan Tuhan i bas kegeluhenna, dia berhenti di situ saja. Tapi Yunus pasal 3 enda nuduhkensa, kegagalan sekali bukan berarti tertutup kesempatan untuk melakukan panggilan dan mengerjaken dahin Dibata. Terbukti i bas kegeluhen Yunus i jenda pe, langkah kakinya kembali merespon panggilan Tuhan yang kedua. Kesempatan si cukup meherga kal ialokenna ras idalinkenna, lako banci lawes ku Niniwe guna nerusken dahin ersaksi man kalak Niniwe, gelah kalak Niniwe pe bertobat nadingken dosa i bas kegeluhenna. Kita pe gereja si bersaksi, tentuna si saksiken i bas kegeluhenta, pemahamenta pe kekelengen kami terkadang terbatas. Memahami Yesus itu adalah Anak Allah. Megati erkiteken kita la paham, ah, enggo me ateta. Ersaksi malas kita, ersaksi ningen e mekisat dingen malu terkadang lit i bas dirinta. Tapi arah kata enda amanat Yesus Kristus, amanat agungna pe. Saksikenlah, beritakenlah, jadi ajarlah, jadikanlah semua bangsa menjadi muridku. E maka baptis ia i bas gelar Bapa, Anak ras Kesah. Enda nuduhkensa man banta kerina, menjadikan orang lain percaya kepada Tuhan. Itu selalu diberikan Tuhan bekal kepada kita melalui penampat si rehna i bas Dibata nari guna sialoken. Adi kurang pe pemetehta, selalulah minta kekuatan kepada Tuhan, gelah ipengasupna kita i bas hal yang terkecil bisa bersaksi tentang kehidupan gereja itu sendiri, peran serta gereja e, ras pe kehadiran Yesus ku doni enda si mengubah ras pe naruhken perdalinen gereja e semakin digiring kehadirenna mbabai kalak si nterem semakin ngaloken Berita Si Meriah ras pe ngaloken keselamaten si enggo ipadanken Dibata man banta. E maka i bas wari si peempatken enda, dengan semangat, gegeh, ras pe kuasa Kesah Si Badia, bagi kai si padanken Yesus ku doni enda, kita pe atan ngalokensa. Bagi kesaksin Yohanes tentang Yesus, bagi pengalamen Juna i bas ia nolak ras ndalanken Kata Dibata, enda menjadi sada pertimbangen pemikiren. Kai si isaksiken Yohanes kerna Kristus, enda pengalamen nyata si enggo idalanina. Kita pe kerina lit pengalamen nyata i bas dirita, uga kita ngaloken Kristus i bas geluhta. Terjeng uga enda kegeluhenta diubah ketika kita mengenal dan menerima Kristus itu di dalam hidup kita. Saksikenlah, beritakenlah, ula ngadi bas kam, gelah arah kesaksinndu e pe semakin banyak orang menerima kabar kesukaan tentang Kristus i bas geluhna. Bage ka pe i bas kegeluhenta, adi kataken gereja si ersaksi, la terjeng bersaksi i bas kata-kata, tapi melala cara lako banci kita ersaksi kerna Dibata e. Arah kinitekenta, i bas kita ngelakoken tindakan-tindakan, i bas kita ngelakoken perkunjungen rumah tangga, i bas kita ngikuti pekabaren Injil, ras pe i bas perkembangen budaya, melala dalinna kita ersaksi. Tinggal lagi, jangan sempat gereja itu tidak bersaksi. Melala dahin pelayanan i bas gerejanta erbahanca kesaksinta semakin berkembang, apalagi tahun enda. La banci lang kita berperan aktif, lako banci muat bagin kita i bas dahin pelayanan arah kesaksin kegeluhenta secara pribadi jabuta, bage pe i bas dampar si deban, gelah erberita gaung kerna Dibata e semakin besar kuasana man doni enda. Selamat mengikuti pekan penatalayanenta wari si peempatken. Tetap semangat, Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Ajari kami tetap, Tuhan, ngerenungken ras nuriken kerna kebenarenNdu. Layakken kami tetap, Tuhan, erlajar lako banci ipimpin KesahNdu si Badia, si erbahanca reh ngasupna kalak ngaloken Kam, semakin hebat dan luar biasa. Bagaimana perkembangan Injil si banci saksiken kami i bas doni enda ras i ja pe kami tading. Enda me pengarapen pertoton kami, bas Kristus kami ertoto. Amen.